Nande bapa si ras turang, mari ras ertoto. Sura-surandu Tuhan Dibata, gelah kami geluh mejuah-juah, sehat, dame sejahtera. Ajari Kam kami arah katandu si jadi oraten PJJ kami bas minggu enda. Kesah Si Badia mimpin ngajari pusuh kami. Bas Kristus kami ertoto. Amin. Nande bapa turang senina kekelengen Tuhan, ngawani perpulungen GBKP Kesatria, kerina PJJ, rikut ras perpulungen Pinang Baris. Shalom, juah-juah, salam sehat man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, seh me gundari kita ku bas PJJ-nta si perpudina, si terakhir bas tahun 2020 enda. Lit 41 minggu, 41 bahan PJJ tahun enda. Adi la kami salah inget, tanggal 18 Maret benaken kita enggo er-PJJ secara mandiri i bas jabu-jabunta. Seh i bas PJJ si terakhir enda. Lit 34 minggu i bas 41 bahan. Berarti sekitar 80%. Ertina ngasup kita ndalanisa, arah e ate kami ngatakenca sehat kita. Anem pe situasinta la sehat. Situasinta cukup-cukup erbahanca terpengaruh kal kesehatan. Daging kulanta, apai ka terlebih-lebih perukurenta, mentalta, jiwanta, kesehatan mental. Tapi bage me nande bapa si ras turang, sikataken bujur man Dibata seh i bas paksa enda kita lit uga litna i bas persadanta ras Tuhan, maka kesehatan me si pentingna, si mehergana ninta. Jumpa pe kita sada ras si debanna, sisalamen, mejuah-juah, uga berita, sehat ninta. Ercakap-cakap kita, kai pe ningen si pentingna kesehatan nge lebe. Kam merandal kel e. Janah kesehatan e la tertukur ninta. E maka erbage-bage pe upaya guna jaga kesehatan itempuh kalak. Tapi kenyataanna turang ras senina megati kang bahwa i bas sisi si deban kita banci la sehat atau pe sakit. Nah, si jadi persoalen, sadar la sadar, setuju tidak setuju, lit ka nge penyebab terganggu kesehatanta, e me faktor internal dari dalam diri kita sendiri. Umpamana, sehubungen ras bahanta enda, kerna rukur, ranan si maba kejuah-juahen, kerna perukuren ras pengerana, ranan si dalam tanda petik la sehat. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, maka megati ka pe, yah, panlah pangan e. Terbeteh nge kari. Enggo me ditotoken. Bergizi kerina e. Ya, sada sisi banci teraloken kita. Rulih ka siding teman, taruhkenna ka sekilo, ih. Lit denga 2 kilo nari ningen ka. Jadi paksana e, ya, la man tahan-tahan ningen ka, me bage, bahkan lit kuan-kuan bicara ban buah nai maka mesepak dahanna, lo masalah kel e. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Arah kata Dibata si seh man banta sekali enda, perlebe lit sada ilustrasi ate kami isehken kami, mungkin tah enggo pernah sibegi sekalak perbapan lawes ndahi sekalak dokter, sebab lit sada gangguan akapna ku bas daging kulana secara fisik, maka gejapkenna agak gatel, ya, pecah-pecah pe bahkan biberna e, janah tentenna e berdebar-debar, jantung berdebar-debar. Tidak normal bagelah kira-kira lang, berdebar nge jantungta kerina. E maka iperiksa dokter me perbapan enda, iperiksa, iperiksa. Labo kel lit idat dokter enda penakit. E maka nina perbapan e, "Cuba ulihi, Pak Dokter, periksa ka aku sekali nari. Iulihi dokter meriksasa, iperiksa jah, ites sie, ianalisa, hasilna normal. Bingung dokter. E maka lebih bingung si perbapan, nungkun ka ia. "Sakit kai nge aku enda, dokter?" Manai eteh dokter. Jabapsa, "Eda kam enggo mberat e, si meteh pe lanai ngangkasa." Dokter ningen yakin bas kesehatan enda. Tapi dungna tah uga lit perukuren dokter enda. "Bapa, enda aku pe labo kudat kal saja. Dugaanku sementara enda mungkin kam mengalami gejala penyakit lain di bibir, lain di hati," nina. Senina ras turang kekelengen Tuhan. Ketenengen ukur mahanca kalak mejuah-juah cian ate seri ras penakit kanker. Nina bagin pertama bahan ogenta enda. Hati yang tenang menyegarkan tubuh, tapi iri hati membusukkan tulang. Senina ras turang kekelengen Tuhan, adi sungkun kita, kira-kira dalam kondisi tenang atau tidak tenang, kita bisa menghasilkan pikiran yang baik, pikiran yang bersih, ide yang cemerlang, ide yang hebat, pikiran-pikiran yang membangun, paksa teneng tah la teneng? Jawabta, teneng. E maka penungkunenna selanjutna, apai dekahan waktunta teneng ntah la teneng alias kuskas? Ai kita masing-masing jawabsa. Ngataken turang ras senina kekelengen Tuhan, ketenengen ukur, hati yang tenang, bahasa Indonesia. Cuba min adi la teneng ukur e, hati itu tidak tenang, negatifna nari nge. E maka bicara lit temanta ningen man timan, "Ih, uga maka la ngalap la reh ia?" Adi lit kalak nanggapisa, "Ia ndai begeh kin, payah kin," deba, "Lo nari man timan. Si lang-lang nari nge nima ia." Tapi lit ka ngatakenca, "Eh, cuba si hubungi, cuba si telepon. Mungkin tah kai masalah, mungkin tah kurang sehat kari ia, mungkin tah ras si debanna." Ya kam lain ia, adi teneng. Adi la teneng mis emosi, mis negatif, bahkan mis si mejin-mejinna. Hati yang tenang, ketenengen ukur. Ape kai bas paksa pandemi gundari enda? Sebab persoalenta kal, enggo 8 bulan enda pandemi, bahkan langa denga sieteh ndigan kal ujungna, tapi tetap kita positif berpikir bahwa labo soal kesehatan fisik daging gulanta gundari si terutama, tapi kai kesehatan pusuh, perukuren, kesehatan mental, mental health. E maka lit sekalak profesor i bas kesehatan jiwa, kai nina, "There is no health without mental health." Labo lit kesehatan e adi labo sehat mentalta e. Mental arah perukuren hati seh ku pikiran. E maka turang ras senina kekelengen Tuhan, mari dage si bere pusuhta, ukurta, ikuasai Kesah Si Badia, ipimpin Kesah Si Badia. Adi penungkunen diskusinta, uga nge carana gelah reh ulina caranta rukur, mari, buen kita lebe, bagi kita bermeditasi, ngerenung dalam arti sisikapken waktu si cukup. Ya, labo berarti kita teneng-teneng saja, la erkai pe, lanai nari banci kuskas, lanai kira-kira erdahin, labo ka payo. Tapi mari, la muat inganna, labo muat dekahna, ntah i ja pe ras ise pe. Ketenangan ukur dalam arti kita berhubungan ras Dibata, ngerana ras Tuhan. Sebab adi sebalikna, adi la Kesah Si Badia si erkuasa, si ngajari, si mimpin pusuh pertenta, Cian ate me si erkuasa. Artina hal-hal si negatif, janah e seri ras penakit kanker, membusukkan tulang. Adi ndai hati yang tenang menyegarkan tubuh, iri hati membusukkan tulang, tulang tende adi enggo busuk geria meruruh, rubuh, habislah. Hati yang gembira adalah obat, tapi semangat yang patah keringkan tulang. Janah arah perukuren e mempengaruhi pengerananta. Bahkan ku perbahanenta me bage, pola pikir dari hati mempengaruhi pola ucap dan pola tindak, uga gelah pengerananta e pe banci si angkar, banci bijak, pentar si cibalken. Banyaklah mendengar, lambat berbicara. Labo berarti la kita ngerana. Silence is gold, diam itu emas, tapi ranalah i bas paksana. Adi lit kalak ngerana la ngadung, ula ka jadi kebiasaan, mis potong ranan teman. Ranan si maba kejujuran, ranan si membangun, ranan si la nelpeki, ranan si la terjeng menyudutkan, ranan si la terjeng nalahi, ape ka memvonis. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari dage i bas kita RPJJ terakhir enda, makana sehat perukurenta, sehat pengerananta, sehat perbahanenta, sebab ranan si mehuli mereken kegeluhen, tapi cakap si ngelukai pusuh erbahanca bene ukur, nina bahan ogenta si peduaken. I bas kita terakhir enda RPJJ, minggu si reh, benaken wari Minggu tanggal 15 bengket kita ku bas Pekan Kebaktin Keluarga GBKP, mari sicidahken kegeluhenta si sehat, sehat spiritual, sehat emosional, sehat, positif perilakunta, positif fisikta, ya, rileks fisikta. Malem meriah ukurta, terpuji gelar Tuhan, temanta sekelewetta pe sehat arah kehadirenta. Amin ras tertoto. Bujur Bapa i bas kataNdu, Tuhan. Bere kami diri kami tetap ikuasai Kesah Si Badia, pekuah ateNdu. Gelahna Kam saja si menang i bas geluh kami, gelah arah perukuren si sehat, si positif, mahan bana cara kami rukur, ngerana bage pe erpengkebet positif, jadina sehat. Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat, jiwa yang sehat. Sehat pertendin kami, hubungen kami ras Tuhan, mahanca hubungen kami sada ras si debanna pe sehat. Tuhan, kuah ateNdu, pasu-pasuNdu kegeluhen kami kerina alu kiniteken ras pengarapen si cukup. Pasu-pasuNdu orang tua kami si enggo lanjut usiana, pasu-pasuNdu kesehaten kami kerina. Ngawani perpulungenNdu GBKP Serunggun Kesatria. Khusus kekelengenNdu si seh paksa enda bergumul kerna sakit penakit. Totoken kami, orang tua kami Nande Jusuf beru Ginting, Nande Nusa Indah beru Purba, Bapa Rika Bangun ras Nande Rika beru Ketaren, Nande Stephen beru Sebayang, Nande Sakti beru Pinem, Nande Anton beru Bangun. Totoken kami kekelengenNdu turang senina kami Ria beru Tarigan, Bapa Naomi Ginting, Nande Firdaus beru Tarigan, orang tua kami Nande Enni beru Sebayang, Bapa Florida Keloko, Bapa Rosemary Ginting, Nande Sabarina beru Sembiring, Nande Gita beru Tarigan, Nande Fredi beru Ginting, pertua kami Bapa Oni Keloko, orang tua kami Nande Hartina beru Tarigan, Nande Erla beru Sembiring, bage pe nora diaken kami Nande Kiran beru Sembiring, khusus kami totoken pe Tuhan, kelengenNdu Bapa Erin Ginting, si piga-piga wari irawat i Rumah Sakit Advent Medan. Ertoto kami nandangi Nande Anta beru Pasaribu, Nande Benny beru Surbakti, Bapa Herdinan Ginting, Bapa Herlina Sembiring, bage pe Biring Desi. Tah lit gia la tersurat bas syafaat kami enda, ertoto kami man kerina kekelengen Tuhan enda, gelah tetap Kam setia nemani, ngerajai pusuh peraten, mereken ketenengen, mereken semangat, mereken pengarapen, pasu-pasu kuasa Tuhan erdahin arah kerina upaya perawaten, bage pe pemulihen. Bapa si ni Surga, Enda me kami bujur i bas banci kami er-PJJ tahun enda, janah totoken kami gelah kerina pe kami terus lit i bas aktivitas perpulungenndu minggu si reh, benaken kami Pekan Kebaktin Keluarga. Seminggu dekahna Kam si nampati kami, muat bagin kerina ngawan ni perpulungenndu ras kerina rencana kegiatan kami. Tuhan si nampati perpulungenndu, serayanndu, pengurus-pengurus PJJ pe. Terpuji gelarNdu, Tuhan Dibata, reh kami erpengendes ertoto ku Kam bas Kristus Tuhan kami. Amin.